Tuzan kha kan chairman tlaitu ka naupa Pa Hnin nih mi an tling deuh lo le hngak ko seh a ti le kei cu nawl ka ngai le eh kan ti. Nan ka thinlung te ummi cu mi hngah nan hman ahcun Thomas Ṭial Uk sinah mi hngahnak hla kan phuahter la le Hei hla kan sak te hna hnai mi hngahnak ah kan rak sa la ti khi hei pam khawh ning cu mi hngahnak si lo thangṭhatnak lawng te si cu khamhnak hla lawng te si kan bia hmanmi tete ah hin i ralring lengmang ko si lo timi te ka van chim duh rih i Cathiang ka rel hlan deuh ah ka chim duhmi te ka van chim ta ve lai. ECBC Khrihfabu member a si ko nain pumh zong ai manh mi si ko nain kei cu live in ka rak zoh lai a timi vialte biasa kan duh hna. Live zoh lengmang na bawh ahcun mithiang vialte lak kan si tik zongah live in na kan zoh ṭhiamṭhiam te la. Ṭih a nung tuk. Bawi Jesuh Galilee tikam i crusade tuah lio minung thong renglo an kal lio ah khan live zoh i thawngpang a ngaimi an dam lo. A hmun phan mi bak nih damnak an hmuh. A hmun phak ti hi ai dang dah aw. A boruak te hi um ko ti hi si cu te cu ka van in cah duh hna. Pakhatnak, pahnihnak ah thaizing cu kan donghnak ni kan phan manh hoi ko ai zei kar lo ah pahra thok ding i kan ti ning tein kan thok ko lai ai manh mi le mithi in kal lomi paoh kan ra lai i suimilam a cheu chung biahal duhmi ca halnak le lehnak caan kan hmang te la. Biahal tikah sau tuk diri chim si lo khan si khawh le catial cia deuh zong khin i hal u si law kan leh khawh lomi hna um le a hi cu kan let kho hna lo ti la le nan pastor te pahnih leh te dingah kan chiah lai. Keimah ka tonmi te chungin cucu si caan kan hmang lai timi ka van chim duh. A pathumnak, thaizing chun nan rat tikah nan chungkhar kong i thlarau lei dawntu na hmuhmi ca ten van ṭial cio law tiah kan nawl hna. Nan min ṭial lo ding sila nan min nan ṭial ahcun chungkhar kan buai lai. Tahchunhnak ah fanu si le ka pa hi zu ding ti hlah selaw kan chungkhar nuam tuk ko hnga ti te kha za ko. Thlacam piaknak ah kan duh kha kha. Ka nu hi zai lengmang hlah selaw cu ti bantuk chim ko u. Ka fanu chimh ngai lo zong kha tlawmte langhter ko law thlacam piaknak ah kan duh. Nan min hau hmanh ṭial lo ding. Chungkhar ka nan ram phan khol an dawntu zeidah si timi te kha hi zapi lakah kan chim kho lo. A thli te tun kan chim tuah lai i tahchunhnak ah nu le pa ruangah maw na lungre theih tuk ruangah vei khat vei hnih thah ka rak i tim bal ti zong ṭial ko u. Nan min ṭial hlah u. Thlacam kan duh, pastor te upa zong nih theih kan duh. Aw, i hi maw kan member a rak kum ti hi kan in theih phak lomi hna kha thaizing chun pumh ah van bil u law khi kan hmai te khin a chiahnak te kan damh piak te u law tun nan chiah duahmah le nan bil lai i a thaizan i pumhnak kan thok ah kan rel te lai. Zeitluk in dah Khrihfabu kan rak dam i zeitluk in dah kan rak zawt timi te zong chungkhar zong a van lang lai i cu tikah fak deuh zong i thlacam a hauhnak zong a lang lai. Thaizan cu chungkhar ca special a si cang lai caah nan biakinn hi kau pah ko i hi mah le chungkhar cio tling tein van i sawm u. Cu hlan vialte na theih lo ruang i khuachia caan ṭha na pek sualmi vialte, nan i imh nan i amh sualmi vialte, cheuhra cheukhat kan rak fir sualmi vialte, Bawipa sinah ngaihthiam kan hal hna lai. Kha bantuk cang ti lo dingin Kanaan ram lut kho dingin caan kan hman lai caah chungkhar tling tein thlacam ṭinak kan nei la, chungkhar cio nan kut nan i sih te la le timi te kha ka van in cah duh rihmi hna si. Kha a si ahcun tuzan kan thawngṭha a lam ka set i pakua le minute pakul ah kan donghter te lai. A neih cu van i neih pah nan kai ranh deuh ko la mu. Pakua le cheu pin tiang ka van kal ah khin cun nan hmai kan khap ve hna lo. Thaizing thawh nan i harh la nan i vei la. Hi ca hin caan hi a thok lei kap hi mian tlin lo zongah thok chih ko usih law timi te van herhnak si cu hi. Tuan suimilam pakhat ka chim khawh rulak ti le pakhat a tang deuh ti lo. Kha ca khan zei paoh siap kum le khua nam pa ka si bantukin ruahnak thiang cheu ah hong ka lak piak ko u law tiah Jesuh min in ka van in nawl ta mi hna si. Kha si ahcun Cathiang ka rel lai dingmi cu nan van ka zulh ṭhan rih ko lai. Genesis dal 19 ti usih. Caang 17nak khuachung in an chuahpi dih hna hnuah khan vancungmi nih cun a thawh i, Nan nunnak hnga tli u, hnulei zoh hlah u, nelrawn chungah dir con hlah u, tlang ah tli u law nan thi lai lo, tiah a ti hna. A biathiang thluachuah petu Bawipa a min thangṭhat in um ko seh. Nan nunnak hnga dir con hlah u, a tlik in tli u, tlang tiangin hnulei mer hlah u, cuticun nan nung lai, tiah Lot te chungkhar kha vancungmi nih ralrinnak a pek hna. Kan Bawipa kan Pathian hi a ṭha tuk le nih cu ralrinnak kan pek ta lengmang. A fim zir tukmi Satan nih ralrinnak an pe bak lai lo. Nai relh lo kar ah an thluk lengmang ko la. I chuih ding a pah ding an chiah piak la na hmu la lo. Kan Bawipa nih cun kha ralring tein fim hring tein kal u aw. Nan ralpa khuachia dawhaw chian doih bang nangmah hrawh ah ai a ra cuahmah kha ti te hna. Aw, hika zongah Lot te chungkhar kong a si. Abraham hen tuanbia i thok ning in kan van dawi ahcun Genesis 12nak ah Abraham a kawh lio ah Lot nih a zulh ve. Cu tikah an kalṭi ko i Abraham tuanbia Genesis 12 a pin deuh na rel ahcun Mamre tupi thingzar an phan i biakṭheng a ser i Pathian kha raithawinak a pek a ti. A thlang deuh an kal i Ai khua le Bethel karlak ah biakṭheng ser i raithawi ṭhan a ti. A chung deuh an va lut i Hebron pawngah rai a thawi ṭhan e. Abraham nih rai a thawi lengmang. Annih chan lio i rai an thawimi kha atu chan ahcun chungkhar thlacam pumhnak he ai khat. Tuahpi lengmang ko hna. Abraham thluachuah co chin lengmang. Thluachuah conak pakhatnak chungkhar raithawi thlacamnak in a si. Chungkhar tling tein crusade kalpinak in a si. Lot te chungkhar raithawinak an tuah ve lo. Cu tikah i ṭhen ko ne sih kha kan i tlum ti lo hen ti lio ah thlarau mi pa nih cun amah tu kha a ṭhawl lo. Ka zul ti hlah va kal tinak nawl nei nan a ti lo. Na duhmi thim thlarau lei hriamnam hi aw na duhmi thim na duh lonak le ke ka kal lai ee. Vulei lei tahnak ah cun a sungmi kan lo. Thlarau lei ah kan hma ka tam tuk. Tlangbo in a cuan i Jordan tiva nelrawn ram hring dutpi ai thim ee ti kha kan hmuh. Cu lio ah a duh lonak lei Pathian eh Abraham a kal kan ti lio ah Lot he ni ṭhen bak ah Pathian nih a chawnh i Kha khua cuan hi hi vialte hi dawh nangmah kan pek lai cu tiah a ti. A pahnihnak ah Abraham thluachuah conak zeidah si rih? Genesis 14 vei khat ah khan ka van tenh duk rua dah ka ti. Raldohnak a hong tlun lio i saveh nelrawn ah Melkhizedek na ton i ral Abraham nih tlangval 318 he a va doh le tei le Lot te chungkhar zong a chat hna. Ral ka tei, ral ka tei ti a tlun cuahmah lio ah tlangbawi Melkhizedek nih ral an teitertu Bawipa si, a min thangṭha ko seh tiah thawngṭha chimh le a ze keimah tei si rua ka timi Bawipa tei piak ma si a ti i cheuhra cheukhat a pek e. Lot te chungkhar nih cheuhra cheukhat an pek kan hmu lo. An thluachuah hi an nun chungah van le duhsah an kal ka ai lo duhsah te thin ai thlau ai thlau le an donghnak ah cun van le vawlei bantuk an si. Kanaan ram an lut veve piangthar chungkhar veve an si. Peter kuat hnih zongah Lot a piantharnak kong a ṭial. Phiongmat daw Lota a dingmi Lot cu Sodom mi hna sual ruangah a lungre thei. Pathian bia i a dingmi a timi khi mi piangthar tinak, mi zaṭha tinak si lo. Hi Genesis tangan 15 hme paruk ah Abraham nih Pathian a zumh i a zumhnak ruangah Pathian nih a dinnak ah a cohlan piak. Piangthar ah cohlan piak, Khrih dinnak a hrawmh ti kha kan hmuh. Kha an thluachuah an dawinak nih Abraham nih nawlngaihnak in chungkhar thlacam pumhnak Bawipa pakhatnak ah chiah tinak seh cheuhra cheu keimah ta timi te kha e tiah nawl ngai tein a pek. Lot nih cun a poi lem la lo a a ti ve le annih cu tangka chawva lei ah rumnak ram hringai thim i cuka khua cun hi nupi le fale kalpi hna ti kan hmuh. Cu lio ah Bawipa Pathian nih timi cu vancungmi a thlah hna i khaka zawn te kha vancungmi pahnih le Bawi Jesuh si dawh an si. Zeicahtiah Abraham nih dawh ka Bawipa a ti cu aw. A Baibal zong khin Bawipa cu Abraham sinah a va pial ta ti pawl nan hmuh lengmang la pathum lakah khin. Cucu zeidah si Sodom le Gomorrah an sualnak in a ka cerh cang. Anmah le anmah an sual an i hmu lo. Kanmah le kanmah sual ci nei kan si kan i thei lo. Pathian tu khi a va cerh. Cucaah kha kat le mei al in kan hrem lai a ti i vancungmi pahnih cuka lei ah cun vei ah an pathum te an rat cuahmah lio ah Mamre thing zarh ah Abraham a thlam cung i a thlam hmaika dir lio ah a hmuh hna lam pathum in a va kal i a kun i a biak hna i ka bawipa le hna lan rih hlah u ka inn ah caam u ti kan then la nan ke nan i ṭawl la rawl kan chum la sa kan chum la nan ei ta lai a thlauh hna i e ne na kan thlauh tuk ai tuah ko ne an ti. Bawipa kan thlauh bal lo cah kan pawng ten a lan lengmang. Thlacam si cu ka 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 bawipa le hna ka campi u. Thluachuah zong hal lem lo ee. An caam ve bak kha duh le tuah ne. Tuah cuahmah lio ah an rawl ei lio ah zoh hna. Rawl ka thaw ma thaw lo zoh lio ah Bawipa nih kum voi atu tikah na nupi nih fapa an hrin piak lai. Abraham 90 le kum 9, a nupi kum 90. Rom a ngan pali a hme 29 ah Bawipa mithi ban Abraham cu mithi bantuk a simi a taksa kha ai zoh i nu phung a hngal ti lomi a nupi a zoh tikah Pathian nih fa kan pek la ti a biakammi kha zum lo in a um lo i lunglawmhnak in a khat ee tiah a ti. Kha mithi bantuk a simi a taksa timi cu nupa sinak ah a thi cang. Kha ka chim duh. A nupi nu phung thei ti lo. Zeiti hmanh in vawlei lei ah fa neih khawhnak lam a um bak lo lio ah Abraham nih a zumh ṭhiamṭhiam ko. A va ṭha ve o kha. Kum vei tu tikah naute nan nu nih hrin la kha ti le an nu tu nih zum lo le an ni ti kha kan hmuh. Kha hi Abraham nih nawl a ngaih lengmang caah fa nei kho ti lo an si hnu le hal awk zong a theih ti lo hnu ah Bawipa nih a hal ti lomi a pek. Nannih kannih zong hi kan hal ti lo zongah pek a theitu Bawipa amah belte a nawl ngeihnak in a lung kan ton lawnglawng ah a tuah ve te lai ti kha cu nih cun a langhter. Lotte chungkhar le ka van i ṭhial lai. Lotte chungkhar Sodom Gomorrah an um lio ah vanmi pahnih an va lan i Bawipa tu cu Abraham hi a ti. Kha zawn Abraham te zong ka duh tuk. Hi ka hawipa Abraham chim ta ve lo i ka tuah ding i kal cu ka siarem lo, ka va pial ta la a ti i a va fuh ee. Thlacam lengmang mi Pathian au lengmang mi he na auh lo caan hmanh ah Pathian nan fuh te la. Kei zong voi khat a ka fuh bal cu. Zingka paruk pasarih ka thawh tawn i thla ka cam tawn lengmang mi ah khin zing khat cu ka tlol sual. Ka tlol bak ah khan aw kan inn pawng i thingkung in vate pahnih an au ciammam le dan chiat tuk lan ka hlauh. Cu an van ka hlauh cuahmah lio ah ka thinlung te i Pathian nih a ka chimhmi cu ka fapa tuzing paruk le pasarih kar ah bia kan i ruah tawn kha ka van in fuh ko nain nang cu na tho kho lo ti ka sermi saram vate tu cu an aw dihlak in an ka thangṭhat hi na thei ko lo maw? Ka mitthli tla thluahmah. Abraham zong Bawipa rai a thawi lengmang mi pa si tikah he Bawipa nih a va fuh i Sodom Gomorrah kan khangh lai hi a ti le Abraham nih thlacamnak in a nawl. 50, 40, 30, 15, pahra. Miding cu vial um ka, kan, kan khang hnga lo ti tiang a si le a hal ti lo mi ah khan a let ve ti lo. Minung pali ti selaw mi piangthar pali an um cu Lot le nupi le fanu le pahnih hi zumhnak in thlarau le an piangthar. Pali hal selaw aw Bawipa nih khang law tuah ko hnga. Kan thlacam zong kan i phuhrun tuk i kan cam ngam ti lo mi ah khin Bawipa leh dingmi kan sunghmi um lengmang lai cu. Cu tikah e vancungmi pahnih a va kalmi kha khualai ah riah an i tim. Lot nih ka bawipa le hna ka inn ah rak rut u a ti caah a luhter hna i khualpa pahnih Lot inn an lut ti an theih in anmah khuami pa tar in mino tiang a ti le kum zeizat tiang mino dah kan si. Cu khualpa pahnih tlaihhrem ding ah an hung chuak i na khual pahnih ka van chuahpi hna kan rak ihpi hna lai an ti i innka tiang khan king an king la ti kha a tuanbia kan hmuhmi te si. Tu kan hnu nai hrawnghrang i America ram kan van tluk chiatnak cu Sodom le Gomorrah bantuk nu le nu pa le pa ṭhitum a poi lo kan van ti hrawng te khan America pi nih law van pat bak ah kan pawngkam ram an i cawn thluahmah le America zong nih a tuah ko an ti i Cucaah kha thawng kan theih bak khan Chin Baptist Mission Chata chairman ka ṭuan lio si le meeting ka kawh hna le emergency meeting zeidah herh kan bylaw kan chap hau. Zei hme chap hau? Kan nih Chin Baptist Mission Chat cu nu le nu pa le pa ṭhitumnak kan pom lo tiah kan ṭial lai. Kan ṭial ṭung lo i Kan Laimi kan fale lakah nu le nu nih pa le pa nih puai tuah an kan hal i kan duh lo ahcun kan pastor te cozah palik nan tlaih hna lai cu. A si tak an ti le bylaw bak ah kan ṭial colh ko. Nannih zong nan ṭial cang lai tiah ka zumh ko. Chim awk ṭhalo. My right, my choice, keimah nawl, keimah pum ti lengmang na kal cang tikah hin an hmuh theih lengmang men cawn sual la ti phan a um. Kan i ralven ngaingai a hau. Cu lio ah vancungmi tu nih innka bawh an timh lio ah khan Lot tu kha inn chungah an hnuh i himnak ah Vancungmi nih an mit an cawtter hna i inn ka umnak zong thei loin an tuah hna. Pathian ai bochan lengmangmi kong ah hin Lot zong nih Pathian ai bochan ko. Ai bochan cuahmah a khual hna zong a kil a ven lio hna ah Pathian ai lawm i harnak a petu ding vialte kha Lot nih an mit a cawtter kho hna lo. Bawipa a cawlcangh ahcun ral vialte huatu vialte an mit a caw e ti kan hmuh. Kha Lot, nan khua hi Bawipa nih kat le mei al in hrem a timh cang caah i tim law i hnawh law chuak zozok u. Cucun na fanu le nungak pahnih i an tlangval silole hi an, an boyfriend silole a hamtu hna pa zong chim law kalpi ve hna tiah a ti. Kha hika Sodom Gomorrah kong thihnak phun li ummi te hi chim ka duh i nan chungkhar ah khoika zawn ah hin thlen nan thih ve. Thi loin nung dingah zamtak hna usih. Tli u timi khi rual uk Bible ka rel le zam u ti khin a ṭial le te. Zam u ti hi a van kheng deuh hlah maw ka ti. Tlik sawsawh cu bawlung chuih thabat sawsawh i tei ṭung lo um sual la ka ti le kha thihnak sual kha tliktak zamtak ti kha a chim duh deuhmi a si. Cu tikah kha vancungmi nih an cah bantukin hnulei mer hlah u a ti bantuk tein Lot khan chim in Lot nih a nupi le fale chimh hna. A fanu le hamtu pahnih a va leng hna i kha ka fapa le hna i tim u kan zaam hau kan khua hi mei in an khangh lai hi kan thi dih lai hi kan luatnak dingah kan zaam hau tiah a va chimh hna i capo saih ah an rel. Kan pu Lothai capo le maw si hnga? A hi khua ṭha tuk mi kat le men khangh la ti cu dah ngai a si kho lo mi an ti le an nih a chuak ee. Thlarau bia hi capo kan rel mi tam tuk hi aw. Kei cu nu le va zong ka dawt ti i ko kan ti lengmang hna le kei kai capo lo. Nanmah tu nih capo nan ren nan i ko kho lo le cucaah nan i si lengmang ko la. I ngaihthiamnak a bau ko la. Kha cu lio ah kha capo a relmi hna an, an ra duh lo. Thihnak pakhatnak zei Sodom le Gomorrah sual i ai ciahmi vialte kat le mei al in an thi. Phundang in Pathian bia theih lo ruangah khamhnak an sung i hell mei bantuk kat le mei al nih a thah hna. Lot fanu a hamtu pahnih tu cu Pathian bia an theih. An theih ve le Lot nih a va chimh hna, kan zaam hau ti kha Pathian bia si cu. Kan nunnak hnga dingah van i tim u kan kal ṭi la a ti lio ah capo ah an rel i theih ko bu ah an zumh lo ruangah kat le mei al in thi ve. Kha theih ko bu zumh lo thi um hi mu. Theih bak lo i hrin ṭhan bak lo hell tlak um hi mu. A pahnihnak ah crusade tuah lengmang ko zongah ngaih zong huam ve theng lo. Ngaih pah ko zong i i biatak huaha lo. Pep ngai ngai lo mi a thimi thih phun hnih kan ton cang. Nannih kannih chungkhar cu cu chung i tel sawh hlah usih. A biapi tuk, a biapi tuk. Cu hnuah Lot cu ai hnuai nai i a ti a khul a fum tuk le hi a thilri ma zoh pah ma vei ma vancungmi nih i hnawh a ti le ai hnawh kho lo le an ban bakin an pali in an rawt hna le vancungmi pahnih si ca khat le Lot khat le a nupi khat le a fanu le pahnih an tehpi hna le a leng an chuahpi hna. Hell tlaknak in an pali in an luat. Zumhnak in, hrinṭhannak in hell tla lo in an luat. Cu lio Pathian nawl ngeih ding cu zei hnulei mer hlah u. Lot nupi, Lot nih a chimh cuahmah ko bu ah kan pa bia te hna ti le Bible ah tampi lang lo. Nupa zeihmanh an i rel lo, an i daw lo. Tahchunhnak chim a si law Lot nih e kan nu coffee na van ka tuah piak ta kho hnga maw a timi hmanh khi nangmah te nih tuah ve ko ca kai manh lo cu teh. Khatete a poi lo kan timi tete kha poi lo poi lo le hnulei nan i mer ahcun nan thi la tiah vancungmi nih a ka chimh timi zong a poi lo lot bia te hna ti le hnulei ai mer i cite tung ah ai cang i a thi. Khamhnak a co ko nain kat le mel a luat nain nawl a ngeih lo a vapa zeihmanh a rel lo ruangah a nun khua tawi. Thihthumnak kan phan. Cu thihthumnak hrawng ah hin mi tampi kan tla kan tang ve sual la ti ka phang ngai chungkhar i daw huaha lo i hliam lengmang zei poi lo ngaihthiam zong hal lem lo amah nih ka hal hmasa seh kan tinak ah khuachia nih caan ṭha hmuh lengmang tawn cu vialte cu thi pathumnak kan phan i a hrin ṭhan cangmi khamhnak co ko zong i zu hna din peng ko rih tuante thih hau ko kha ka zul u zu ding mi cu teo tar an thiam lo zeicahtiah tuante an thi. A thin tawi tukmi zong hi tar nan thiam la lo. Tuan te nan lo ko la. Zawtnak hei keih tuk me cu thin tawi le ingpuan cu. Zawtnak in ka onnak Satan ca in ka onnak lawng te Pathian nawl ngeih lo lawng te kha pathum an ta ngai. Cu pathum cu zeitindah an um kan ti ahcun vancungmi nih Nelrawn ah hin dir con hlah u pakhat, tli u, zaam u pahnih, tlang tiang in tlang tiang timi cu nawlngeihnak tiang ah kal ti kha a chim duhnak a si. Nelrawn ah hin timi zawn te hi fianter a hau. Nelrawn timi Mirang kan fale nih an theih ning ahcun comfort zone nan timi te khi si. Thathut a poi lo. Bible rel lo zong poi lo. Ka duh paoh ka um zong poi ṭung lo. Kan timi khi nelrawn, nelrawn cu zaang a dammi te lo. Nan Satan a ṭhawn tuknak zawn ka zawn te kha si. Cucaah Syria ralkap pawl le Israel ralkap an i doh lio ah hin Syria siangpahrang pa nih ziam he kan ralkap in ka lei kan kal la kan ti le an rak kan theih. Khiti lei kan kal la kan an kan theih lengmang hnga. Pathian mi an nei le aw Pathian mi nih a chimh hna. Cu hlei ah annih Israel mi cu an Pathian hi tlang Pathian a si caah nelrawn ah do hna usih kan tei hna lai. Syria ralkap kha zei khuachia Satan party. Israel ralkap kha ho nangmah le keimah nelrawn ah kan tei ko hna lai. Bia i el zong i zei poi lo nelrawn. Cheuhra cheukhat pek lo nelrawn. Thlacam lo nelrawn. A nuam tuk hme cu zaang pei dam mi lo cu. Asinain Bawipa i lawm lo. Kha ka khan dir con hlah u. Tli u. I hnek bak hau hi aw hi. Khamhnak kha cu a kan khamhnak thawngṭha theih le zumh a za. Cu pin i vancung pennak luhnak ding le Kanaan ram phaknak ding ah cun Jordan tiva thuk tukmi zong ten bak a hau i ral doh bak zong a hau i kan tei la lo ti zong ah doh a hau i kan van doh taktak i kan tuah taktak hnu ah Bawipa nih teinak a kan pek lengmang hoi ṭung. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Kha thihnak pali ka ti khoika dah thihnak pali cu um timi kan van kawl lai. Lot le a fanu te lawng an tang i hi tlang tiang an tlik cuahmah ko lio ah an thaba. Vancungmi khan hal i Bawipa tlang tiang cu a hla deuh le tlik khawh dawh kan si lo. Tlang hram i lungkua hin umnak nawl kan pe ko an ti i e nan ka hal ahcun si ko cu teh um ko u a ti hna. Thlacam kan daithlan i hmete lawng kan hal tikah hmete lawng a kan pek ve ko lai. Kan halmi te tu kha ca theih ko. Kan hal lo tuk leh pek le Bawipa pakhatnak kan chia hoi lo le zei ngaingai kan rel huaha lo i cu tikah Bawipa ai lawmh lonak a si. Atu zong cu tlang tiang nawl ngeih si dingmi kha huam deuh vak loin a nawl dihlak ngai loin zeimaw cen lawng an ngai i lungkua ah khuansa. Abraham te chungah tlawmte ka van ṭhial ta rih la. Abraham nih thluachuah a co lengmang nak cu zei tuchan kan chungkhar holh he raithawi lengmang chungkhar thlacamnak tuah lengmang he ai khat. Cheuhra cheukhat a pek, cheuhra cheukhat a cheukhat chimnak ah nawlbia si le pek hau ti lo ti hi ka theih pah le mi nan ka hal le nawlbia hlanpi Moses chuah hlanpi ah pei Abraham nih pek diam cu nawlbia si lo kha Lotte chungkhar nih an pek timi kan hmu lo ee. Pahnih an i dang. A pathumnak Abraham le a nupi Sarah hi an i daw tuk le an nungak tlangval lio tluk an i daw peng. Khoika thla kan hmuh? Peter kuat khat a ngan pathum chungah nu hna nan vale zum lo tu in sim nan nuncan na ziaza khan na hruai khawh ko lai. Nan i ṭamhnak hi nan samphiar ah si hlah seh, nan thi nan hlawn nan thilpuan ah si hlah seh. Pathian bia in an cahmi a ziam kho lomi chungmuru dawtnak na vapa tang nai dormi ah khan nai dawhnak um ko seh a ti. Sarah cu cu bantuk nu cu si le a vapa Abraham a kawh tikah hin ka bawipa tiah a kawh tawn ee. A vale tang ai dor ve mi nupi cu Sarah fanu le nan si ve. Nu le va dawtnak in thluachuah pathumnak inn kaan on. Lotte nuva bia ni el lengmang zei ah an i rel lo. Chawn zong ni chawn huam huaha lo. Kha Abraham te nupa nih ka bawipa ti na kawhmi te hi dawhawh ka thinlung in Bawipa ka bawipa ti na kawhmi ka tuchan ah zeitin hme kan i kawh ve la ka ti le ka dawt ti si ko hme cu tiah Thiang Thlarau nih a hei ka chim ko. Ka dawt ti cu a nem le ai dawh tuk dakaw. Hmur ka thlum, cawhnuk khuaihliti a timi kha zei? Ka dawt timi hi cawhnuk le khuaihliti. Solomon hla a ngan pali a hme hlei khat ah ka thainu aw na hmurka hi khuaihliti bantukin thlum. Na leitang in cawhnuk lam a khuaihliti an luang timi cu zei hmurka thlum le biadawh lawng te na chim. Cawhnuk khuaihliti Kanaan ram a zeidang tangka chawva rumnak pi khin bawh lem hlah usih. Khanak nu le va dawt kha a tangka man a tam deuh. Fanu fapa chimh ngaimi a man a tam deuh. Kha vialte cawhnuk khuaihliti hmurka thlum biadawh hladawh i kan i upatmi te he Satan nih a ṭih. Thiang Thlarau a lawmhtertu si i Lotte nupa ce an i dawt huaha lo tikah thihnak a simi tiang hmanh ah kan pa bia te hna cu ti le zei ah a rel lo le ai meri ci te tung ai cang i thih ṭian in an ṭian pa le a fanu te lawng an tang. An i dannak point thum ka chimmi kha philh hlah mu. Chungkhar thlacam pumhnak an tuah, khatlei cun tuah lo. Cheuhra cheukhat an pek nawl an ngai, khatlei cun pe lo. Nu le va ni daw Pathian bia ning tein khatlei cu zei an i rel lo. Pathum nangmah zong rak i tah ve hmanh mu. Kha si ahcun a tanglei kan van zoh rih lai i tlang an umnak ah khan Lot fanu le kha an nungak ve cang. Sodom le Gomorrah an phak lio ah hin kum zat an si cu kan thei lo nain ngakchia nu deuh an si an nungak rih lo. Khuan phan le a thaizing inn hmai hrawng an van cuanh ah hin aw pa le pa nu le nu ai hnammi le ai duhmi an hmuh hna le iu fih an nung tuk khi nu le nu to an i duh cu an ning a zak tuk. An ṭhang lengmang an ṭhang lengmang le tuchan nungak cang le an hmuh tam tuk cang le a poi ṭung lo, anmah nawl pei si cu timi thinlung an chung ai tuh ve. Cucaah hi kan umnak ka hmunhma zong siseh, bia kan theih lengmang mi zong hi a biapi kan thinlung ai tuh lengmang tikah hin poi ṭung lo timi a nung cang i cu a nung cangmi hmangin kha a naunu te kha un a kawh le ka nau vat ding pa an um ti lo hi nungak pakhat si ve fa nei lo i hiti um ding cu si khawh ṭung lai lo. Cucaah ruahnak ka chuahmi cu ngai hmanh. Ka pa hi zu kan dinter lai i zu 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 Nannih Khrihfabu cu zu ding zong nan um ti lo caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zu kan ritter lai i a zan khatnak ah a unu keimah nih ka va ihpi la, ihpi cu zei ka tlaihhrem la tinak. Vawleicung tuanbia news keimah ka rel tawk ah hin a fanu nih a pa tarpa a tlaihhrem timi hi vawleicung new lei kap in ka thei bal lo. Atu Lotte pa farual lawnglawng hi ka theih hna. A pa zuril a fanu tuai tam ti cu ka theih. A pu nih tuai tam ti ka theih. An sinum pa nih kum tling lo zong a tuai tam ti cu um kho. Laimi lak zong a um sual khawh a si. Pathian bia a rawn lengmang lo, Pathian a ka hmuh ti thei lo min an tuah ko la, an ka hmu lo ti an ruah cu. Tuchun Pathian bia cawngmi vialte zei kan van ṭhat a ka hmuh peng caah Bawipa duh lo mi cu ka tuah lai lo ti kha a biapi tuk ai. A zan khatnak a va ipi i a rit tuk caah zeihmanh thei lo i fa pawi kha ka nau thai zan nangmah caan zuan dinh ṭhiamṭhiam a va ihpi ve i thei lo i nau pawi ve. Fapa ve ven hrin hna i an fapa hrinmi cu Moab mi le Ammon mi an si a ti. An karh tuk hringhran le Baibal tuanbia kan rel ah khin khi Moses a hruai lio hna zongah khan hi Moab fanu le pawl hlawhhlang pawl he tlangval pawl sual an tuah ruangah minung thong 20 le thong li ramcar ah Pathian nih a thah hna. Hi sual poi lo, sual poi lo timi cithlahnak in hrinmi fale hi kha tu cu keimah ka hmuh ning ten ka van sermon tuah la mu. Moab le Ammon cu an hong cu zal holh an thiam. Cu tikah a nu kha bian hal la ka nu. Innchung i putar pa ummi khi zeitin ka kawh la an ti la cu. A nu nih ka pa tiah na kawh lai, na pa si. An unau ten va kal le ka pa an i ti sual le na pa ka si lo. Ka ko hlah u, na pa ka si lo. Kan zeidah na si ne, na pu ka si, na nu pa, ka pu tiah nan ka kawh lai. Ka nu, ka pa kan ti la thinhang. Si lo, na pa si ko. Kawhnak zong ai laklawh viar le an unau ten meeting an tuah an tuah le zeitin hme kan kawh ne la an ti le kan theih cang an ti le an i sawm le an va kal le inn ka hram in putar pa lot kha ka pa pu an ti le hayo poi ning poi ning kawhnak um bal lo na i kawh hau cang cu hi Kha ka chim duhmi zei ka caan dih lai caah chim duhmi Lot le fanu le chungkhar nung na thi nawl ngaih lo ruangah an thlarau lawnglawng van kai dawh an si. An nun lio ah a nuam lo tuk. He Lot a van i ṭhang la le fa le hmuh hna la le aho fa thla si ti tikah nangmah fa a va buai thlak lai ning hi. Nung na thi nu nih le zei rel lo ruangah thih tak fanu le zong duh paoh i tlon len a thiang ṭhitumnak tuah duh lo a phung lo ning i fa neih zong poi lo ti lengmang chungkhar ah mitthli tlaknak a chuahtermi hi thihnak palinak ah ka chiah hna i nung na thi. Rian an ṭuan an lawi paoh zong an i chawn huam lai lo. Rawl an ei hmanh ah khin sual i puh nawn in zeitin thla ka si la maw ka pa nih ti lawng den bawh cang. Rethei tuk thin a phang tuk hi ka zawn te hi. Cucaah Pathian bia kan van chim lengmang mi a donghnak i khar ka duhmi cu hi vialte thihnak pali na ton sual nak hnga lo hrial law tlik tak ti bak si ko. Zumh lonak kha tlik tak law zumhnak ah va kal. Crusade ah bia va ngai ve. A ṭha tuk he. Cu hnuah zei na theihmi kha na pemh taktak maw, na zum tak maw tiah inn ah i hal lengmang rih u. Kei ka fale ka hal lengmang tawn hna le te Sunday kan i pum i sermon kan ngaihmi kha zei thlachim, zeidah nai hlawk, zeidah nai lak kan i ti lengmang cu. Sailo khi no lio te nawn cun thisen nih a ṭuanmi cu ka chimh lengmang le ai nunpi le hla phuah a hla phuahmi a bia ning tein ka van tlai kho lo. Va tin thlasi kha Pathian lung daihter dingah timi kha a thisen a luang vailam ah tahnak ah in zei ruangah Pathian thindamter dingah ti ko khi. Kei ca a si vailam cung an tahnak, kei ca a si vailam cung an thahnak, a luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Bible bia ning te ka chim ning te khan dawh hla hi a siam le zeitipi hawinak hla ṭha si lem lo nak hin cheukhat nih sailo hla phuah mi an nung tuk an ti le Bible bia ning te phuahmi cu nung ko la Pathian nih pei thluachuah piak cu. Bible bia lo ning deuh vak in merhmi hla tu cu sak zong ah ai laklawh viar. E hla pakhat Jesuh nangmah he cun hell ram hmanh ah kai lawmhnak a tling ko hnga timi hla ṭha ngai pakhat ai phuah. Cu hla cu dah ngai aw Jesuh hell tlak ve ding cu zei hme lawh hnga ti ka ruat le ai palh ti khin ka rak ruah. Asinain khakha hi khua pakhat i crusade kan tuahnak Kawl holh thiam ngai mi pastor he kan vai tong le hika hla hi ai palh ko lo maw ka van ti bia kan ruah pah khin palh hlah a ti. Ziah zeitin thlai palh lo ka ti le Kawl holh ah khin upama a lingka, winka ti a lingka ti pawl kha um le a taktak a si lo nain cu tluk a si ko zongah ka in ko la tinak upama hla khi si le ti. Nungak an dawt tuk mi tlangval nih hla phuah le nangmah kan conak ding ahcun arfi ka ṭawh la ti he khat a ti. Arfi zeitik hmanh ah ṭot kho la lo. Nan nungak kan duh tuk dakaw tinak ah a chimmi si le he ram ṭihnung cem hmanh ah Bawipa he um ko ahcun kai nuam ko la a tinak a si taktak lo dingmi khi hei si hmanh selaw ka lung a tling ka diriam ko hnga ti a Jesuh a hnangamnak le a zumhnak a hlawinak si le a palh lo te ti le aw cum a si ka ti le ti kan theih lo tikah khin palhnak kan puh sual khawh kan van theih fiantu le chimtu kan neih ah hin cun a sining kan van theih khawh ve tawn ti kha ka van langhter duh i kha tuzan kan thawngṭha cu Genesis dal 19nak ah thihnak phun li ah hin zei phun tal ah kan tang ve sual maw? Kan nunnak ah tangka nakin a biapi deuh. Lotte chungkhar kha an saṭil a tam tuk ve, an rum tuk cang le a saṭil cong le Abraham saṭil cong hmanh an buai cang cu hi hramh an i ting ti lo le cu ruang an i ṭhen. A rum ning he a saṭil a tam ning le a mithi le lang hmanh an tam ve tuk ning he millionaire a si. Pathian nawl zeihmanh an ngeih lo caah vok le ui le ar bantukin an i hruk liomi thil he lawnglawng an zaam i an neihchiah vialte mei le kat nih a kangh dih ee. Tangka kan khon lengmang lio ah hin Pathian bia ngaih tlolh sual lai u ci. Na fapa nih zan khat khe si nu ah 1 million a hloh khawh dakaw. Cucaah cun hi kan i ralrin ngaingai hau. Tangka zong pawcawmnak si kawl ko u. Pathian bia tlaih chih peng u. Ke lei ke le orh lei ke bantuk a dir ṭi lo paoh ah hin cun khat lei tangka le ṭhawn deuh vak ah khan Satan nih an thluk khawh tuk cang. Cucaah Pathian pakhatnak chiah dingah a dangdang pakhatnak chiah sual ahcun Genesis dal thum lio ah khan Evi kha Satan nih bia hal. Hi Pathian nih ei an senh hna lo maw? A ti le Evi nih a sian dih ko. Amah belte chia le ṭha hngalhnak tu khi nan ei ahcun nan thi la a ti ti kha Pathian bia bak a chim. A ruahnak a chap le a tongh zong nan thawng la lo a kan ti. Pathian bia a si dengmang bantuk i chap le zuh hi ṭih a nung tuk. Zeicah Satan nih kha zawn te khan dawh ka tei lai ti cu. Ka dawt nih cheuhra cheukhat a merh sual le e ka tongh la ti le a chim thlu deuh lo kha kha lio tangka kua le a tangka kuatmi thong hra tluk a tlau a ti ko kha. A sung thluahmah ko. Tlawmte merh zong hi Bawipa nih duh lo. Cu hlan kan theih hlan i kan palhmi tu ca kan ngaihthiam khawh. Sual ngaihthiamnak in tuzan zong thla kan cam hna lai i Oh, Lot le chungkhar bantuk kan rak si ve ko lo maw? Nu le va kan i chawnhbiak ning zong hi diah a thlum al ṭung lo. Abraham te nupa kan lawh ṭung lo ti kan i thei thluahmah ko lai. Kan fanu kan fapa zong kan cawnpiak in kan hruai hna kan hnek hna lo le nu le nupa le pa zong anmah nawl an kan ti ve ko cang lo maw? Dallas khua i a kum ka thei lo CYO tuah lio hlan ngai cang. Master Awng mi ka fanu pakhat nih min ka chim la lo mu mino cawnpiak hna le zeithla cawnpiak hna condom hman ning Condom nan hman lai, zawtnak a ka kuai lai, nau nan pawi lai lo. Ka theih le zeitik hin dak khi ka thlarau he ai nuam lo le a dih hnu ah khan ka kawh a nu le pa zong ka hawi lan si le ziah ka fa kha khan a cawnpiak hna condom hman hau lo in ṭhitum hlan ah nupa sualnak tuah hlah ti tu na cawnpiak hna lo ka ti le a ka lehmi cu ka ngaihchia tuk. Nan thlauh kho hlei hna lai lo. Cu dirhmun cu kan phan. Kha lau usih, tli usih, zaam usih. Daithlan nelrawn men a um awk a ṭha ti lo hihi. Cucaah cu dirhmun kan phak cuahmah mi lio ah hin kan dihlak tein thihnak phunlin kan luat khawh nakhnga Bawipa bia ning tein nelrawn dir con lo tein hnulei mer lo tein comfort zung ah i nuam lengmang ti loin kan caan neihmi vialte Abraham bantukin raithawinak hmang lengmang si thla cam usih. Nu le va dawtnak bia ruah lengmang ko usih. Chungkhar ah Thiang Thlarau bawi selaw chungkhar vanram kan ser khawh i Lotte chungkhar bantuk i chiatsernak a tongmi kan si sual nak hnga lo a bia kan chimmi Bawipa nih kan dihlak zah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Donghnak hla, donghnak lei hi ka kut ah nan ap pah maw? Keimah duh in ka donghter kho maw, chairman? He kai lawm, kai lawm. Kha kan dir lai hla 398. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai. Ti cu zei thla ka cam lai tinak? Ka thilrit keimah lawng ka phur kho lo. Kan sak dih hnuah kan zapi thlacamnak in phung kan chim zongah midang kong a chim tiah ti hlah, nangmah kong lawng te si, nangmah in kheng seh, i manhter hlah. Kan daithlannak a tampi cio. Nelrawn ah kan i nuam tuk vialte kan nei lai kha hong kai ko caka hin. Tah cia hoi hna lo le a ngai thiam ka fa le PowerPoint a um cia dak ma Jesuh ka chimh lai. Ka harnak vialte Jesuh ka chim lai. Ka thilrit kei lawng. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Ka temhinnak cu Jesuh ka chim lai, amah cu zawn ruahnak he a khat. Bawmhnak ka hal ah cun a ka khamh lai. Ka temhinnak cu a donghter lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Hneksaknak chungin khamtu Bawi ka herh, ka thilrit vialte chawng khotu cu Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ngaihchiatnak vialte a ka chan lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Vawlei nomnak nih an ka lem lengmang, sualnak tuah ding i an ka lem tawn. Jesuh ka chim lai i a ka hruai lai. Vawlei vialte ka tei khawhnak hnga Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Thawngṭha kan ngaihmi siseh, hla kan sakmi Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak thlacamnak kan nei lai i kan thlacam donghnak ah kan pastor nu nih kan kharpiak te lai. Mai kha rak pe cia te u law. Kha crusade si bantukin kan tuahpi ko hna. Ka theithiam u law kut kan thlir lai, kan mit kan i chinh lai. Jesuh sunparnak kan pek lai. Hallelujah vei thum hnu ah kan sualnak vialte phuang in Bawipa ngaihthiam hal in tlang tiang nangmah ṭhawnnak in ka tlikpi ko tiah thla kan cam te hna lai mu. Hallelujah vei thum chim dingah kan sawm hna. Hallelujah. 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 A nungmi Pathian ka Pa na min thiang kan thangṭhat ko. Tuzan caan zongah Bawipa ECBC Khrihfabu hna Bawipa tuzan an na bia duh rami vialte hna an nunnak ah hin Abraham te chungkhar bantukin thluachuah an co i Lot te chungkhar bantukin chiatnak an ton sualnak hnga lo dingah ralrinnak van pe hna law Thiang Thlarau nangmah nih van bawm ko hna. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa. Tuzan caan ah thihnak phunli na kan cawnpiak. Pathian bia theih lo le zum lo ruangah kat le mei al in hell a tlami hna an thi. Pathian bia thei ve ko nain a zuam duh lomi hna minung pahnih zong an thi. Ka pa khamnak le hell mei in a luat ko nain nawl ngeih lo ruangah nu le va i dawt lo ruangah va le tang i dor duh lo ruangah Lot nupi cu hnulei ai Mary he cite tung ai can bantuk hin Bawipa tuan te ah kan nunnak na lak sual nak hnga lo kan zaangfah ko. Tuan te kan nunnak na lak sual nak hnga lo kan zaangfah ko. ECBC nutung vialte hna Jesuh thluachuahnak ka pek hna. Na nawlngeihnak in va le tang ah i dor dih ko cang hna seh. Aw Bawipa hmurka lei le dang a thlum almi bia si ko cang seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Thaizing lei zong ah Bawipa nangmah nih zinglei pahran zanlei pali tiang cawnnak na kan pek rih i Zan zongah Bawipa donghnak bik kan i pum rih hoi lai. Chungkhar tling tein Bawipa caan na kan hmanpi lai ca zongah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Sunparnak vialte nangmah ta si dih ko seh. Oh, chungkhar, chungkhar hell ram a ummi si loin tlang tiang a tli khomi sualnak a zamtak i nelrawn ai chiah lengmangmi si ti lo ve chungkhar vanram ser dingah Abraham te chungkhar bantuk si dingah Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Thaizing lei kan caan hman lai dingmi zong nangmah kut ah kan in ap. Chungkhar raithawinak kan tuah ve lai. Abraham te chungkhar bantukin chungkhar tling tein van sawm hna. An dam lonak vialte Thiang Thlarau mei kan khangh dih lai. Bawipa chungkhar vanram an sernak dingah thaizing thaizan kan program vialte nangmah nih kan hmanpi ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Chungkhar kip cio ah an dam lonak le na hliamnak thaizing ah ca nan ṭial te lai. A nu cungah a lungfahnak, a pa cungah a lung a tlin lonak, a fanu fapa cungah a diriam lonak, thaizing ah ca an ṭial tik zongah khakha i mualphonak ah si loin chungkhar damnak ca dingah si lai ca Bawipa nangmah nih ṭial ngamnak zong kan pe ko hna. Bawipa, na nawlngeihnak ah kan luhpi. Hlaphuahtu nih ka harnak vialte Jesuh ka chim lai ti bantukin Thiang Thlarau nangmah bawmh lo cun tlang tiang kan thli kho lai lo hi. Kan thaba lai hi Bawipa, kan zaangfah ko. Nangmah tha le zaang in kan tlikpi ko. Lungfawmnak vialte lakin luatnak kan pe. Taksa thinlung dam lomi vialte nih damnak hmu dih ko hna seh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in lunglawmhnak in thla kan kan cam Khrihfabu kan Pa chungtel Pathian. vialte na bia Amen. khawm hna hlah seh law Bawipa na thawngṭha a ngaimi vialte sin na thluachuah um hram ko seh. Hika hmun rami vialte zong ka Pa lawng kirter hna hlah, lawng kirter hna hlah. Bawipa luan ciami caan kan tlolhmi vialte ka Pa nangmah nih kan ngaithiam law a ra laimi caan cu Bawipa kanmah duh ning le sirem ning si lo in siternak kan duhmi hmun ah Bawipa kan phak i ka Pathian kan innchungkhar cio vancung pennak bantukin atu tein kan co i Bawipa ka Pathian kanmah innchungkhar hmang cio in ka Pa ka Pa na dawtnak a hngal lomi nih an hmuh i aw ka Pa Khrihfa si zeitluk in dah a ṭhat in um ti hi fiang tein Bawipa kan nun an hmuh khawh cio nak hnga ding ca tu zan caan ah chungkhar kan dihlak ca zong na sin thla kan cam. Amen. Ka Pa a ṭha tukmi ka Pathian chungkhar cio kan sualnak vialte kan ngaithiam ko, kan ngaithiam ko ka Pa, kan tlawtmi vialte kan ngaithiam law ka Pa a ṭha tukmi ka Pathian kan sual kan palhnak vialte he nini caan ah Bawipa dan tat lo in a kan dawtu hallelujah ka Pa na min thiang thangṭhat ko seh. Kan sual ning bantuk lehrul cham siseh ka Pa chungkhar hna hi hi tlung thluachuah hmu cio ding kan si lai lo na na ṭhatnak na dawtnak na vel ngen tuk caah Bawipa kan sualnak zoh hin lo in Bawipa na dawtnak a ngan deuhmi thawng lam na kan hruai zungzal bantukin. loin tuzan caan kan thilrit vialte Bawipa na sin kan i chimh tikah hin nangmah nih kan theihpiak law kan chungkhar cio nih kan herh ning in na van thluachuah lei thluachuah he na bia a thuk a kau tukmi Bawipa kan fianter lam kan hruai ko tiah na sin thla kan cam. Tuzan caan ka pa na fapa nih a nunnak le sinak dihlak a phuanmi hi lawng in na kan kirter lai lo ca zong Bawipa nih mithiang thangṭhat si ko seh. Na bia thlua na chuah ciami hi tuzan a rami lawng si lo ka pa kan chungkhar cio nunnak dihlak hrim a kan nunpi i a tarimi nangmah he kan na pehtlaihnak ah thazaang a kan petu le nangmah lo in kan nunnak seh kan pakhat a si khawh lo zia le zeitluk in vawlei leng kan ṭan zongah nangmah lo in chungkhar ṭha chungkhar dam kan si khawh lo zia fiang te a kan hmuhtertu le Bawipa na thluachuah a tingco ciomi nangmah an lawmhtertu chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah kan theihmi na bia na hla vialte hi kan dihlak caah thar thlua kan chuahpiak ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih min lawng bochan na sinah lawmhnak chim cawk lo thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah pe hna seh.